Salama' sitammu mali' lako mintu' siulu' sola nasang, la umba-umba nai umperangi te Renungan Harian Toraya, dipana'ta lan mai Jemaat Betlehem Tarakan. Kusanga ma'kurre sumanga'ki', mangkamoki' inanta Puang Matua, mintama te allo Senin, tanggala' 22 bulan ma'pengkaruanna taun 2022. La dibasa sia la dirangi tu kadanna Puang Matua, belo ke tapama'tan penaanta tama sambayang. O Ambe'ki Puang Matua dao suruga, ma'kurre sumanga'kan, belanna mangkamokan mirondong jio mai kapelayoangki, bennomokan te allo ba'ru, allo Senin, o Puang Matua. La kibasa te sangtan kadammi lan mai sura' madatummi, kirannu mipassakkei tu kaleki, kima'din untandai tu apa patu borongna tu kadammi. Ma'kadamokomi, o Puang Matua, belanna sakka' sadiamokan la urangi. Nassanna Puang Yesu kirampo mengkamoya. Amin. Pa'basanta allo iate, iamotu lan mai Yeremia 7 aya' 1 sae lako 15, tu nakua, Pa'pangada'na Yeremia lan banua kabusungan. Iamote tu kadanna Puang rampo lako Yeremia, nakua, Maleko ammu bendan dio to' ba'ba banuanna Puang, sia pangadaranni dio te kada iate kumua, Perangimi tu kadanna Puang, e mintu' to Yehuda tu tama ba'ba iate la menomba lako Puang. Inde sia tu kadanna Puangna mintu' ma'dandan maritik, Kapenombanna to Israel, nakua, Pemeloi tu mintu' lalanmi sia penggoranmi, angku paunnisung marampa'komi lan tondok iate. Da mipatonganni tu kada pa'pakena tu nakua, Iamote tu banuanna Puang, banuanna Puang, banuanna Puang. Tae' natongan to. Apa iake mipemeloi tonganni tu lalanmi sia penggauranmi, sia iake malambu'komi umpolai salunna tu tau anna solana, iake tae'i ammi pakario-rio to sae tang sipia biung sia baine balu, sia tang umpatibollo rarana to tang kasalan dio inan iate, sia iake tae'i mipengkaolai tu kapenomban senga', tu la umpabu'tuangkomi kamandasan. Manassa ia kupannisung marampa'komi misituran-turananni lan tondok iate, iamotu padang kukamasean nene' to dolomi. Apa mipatongan tu kada pa'pakena tu tang kebattuan. Umba nakua, Bokokomi, sia papatean sia pasandak salu lako rampanan kapa', sia umpalao sumpa tang tongan, sia memala'komi lako Baal sia mengkaola lako kapenomban tu tang mitandai. Ammi mane sae umpennoloanna' lan banua iate, tu ninii unggente' sangangku mikua, Tilendokmokan, kumua ammi pogau'i te mintu' megallianna? Iate banua iate, tu niniimo unggente' sangangku, misangaraka lo'ko' pa'gora'? Iatu aku, kutiro nasangmo, kadanna Puang. Belanna ma'dinkomi male lako to inan dio Silo, tu pamulanna kunii umponnisung sangangku. Tiromi tu apa mangka kuparampoanni, natumang mintu' kadakeanna taungku Israel. Totemo, belanna mipogau' te mintu' penggauran iate, kadanna Puang, sia kupa'kadaikomi ke makale sia ke makaruen, apa tang miperangii, sia kukambaroankomi, apa tae' bang mimebali. Iamoto, Na banua iate tu mangkamo dinii unggente' sangangKu sia tu miposande, sia inan iate tu Kukamaseangkomi sia nene' to dolomi, la Kuparampoi kasanggangan susitu mangka Kuparampoan lako Silo dolona. Sia la Kusualekomi dio mai oloKu, susi mintu' siulu'mi Kusuale, iamotu mai bati'na Efraim. Rampo indemoto tu kadanNa Puang Matua, tu dibasa lan allo iate. Amin. Siulu' sola nasang, tema lan allo iate, iamotu perangi tu parentaNa Puang. Perangi tu parentaNa Puang. Iato dio mai tonna tae'pa saki korona, iake allo Minggu den tu penatua ba'tu diaken bendan dio to' ba'ba pa'mingguan untammui to mai kombongan ke rampoi ma'minggu. Biasanna sisalama'ki', dipasituang peta mammi'. Sitondon mabalele sia dipasituru' pekutana kaboro' kumua malapu-lapu siaraka. Pa'basanta umpokada diona parentaNa Puang Matua ussua Yeremia bendan dio to' ba'ba banuanNa Puang, untammui taunNa Puang tu sae menomba dio Banua Kabusungan. Apa iatu disuan Yeremia, tangiara kumua anna sisalama' kombongan ke rampoi. Sangadinna disua bendan la umpokada pangadaran parentaNa Puang Matua. Pangadaran tu naparampo Yeremia iamotu nakua, Pemeloi tu mintu' lalanmi sia penggauranmi, angKu paunnisung marampa'komi lan te tondok iate. Da mipatonganni tu kada pa'pakena, tu nakua, iamote tu banuanNa Puang, banuanNa Puang, banuanNa Puang. Den pangadaran pa'pakena napentoi kumua iake saemi dio banuanna kabusungan menomba manassa la salama', moiraka anna tontong umpogau' dosa. Dipakilala lan aya' 9 na 10 kumua, saekomi umpennoloi Puang lan banua kabusungan anna marassan boko, papatean, sia pasandak salu lako rampanan kapa', umpalao sumpa tang tongan, memala' lako Baal sia mengkalao lako kapenomban senga', tu tang natandai, anna mukkun untonganan kalena kumua tilendokmokan. Mamasepa tu Puang lako kalena anna pakilalai kumua anna mengkatoba'. Iamoto ke tarangi tu pa'pakilalanNa Puang, da anta pamakarra' penaanta sangadinna la diperangi anta mengkatoba' su'ding napakainga'piki' Puang Matua. Amin. Siulu' sola nasang, maikomi tapama'ta penaanta, ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang Matua, tu kadammi tontong umpamatanakan lan mintu' allo katuoangki, tu kadammi tontong la mendadi arrang lan kalingkangki, iamotu perangi tu parentaNa Puang. O Puang Matua, rondongmokan lan te allo la kipatu mengkarang lan allo iate, na ma'din landa' sia lako pu'na tu pengkarangangki, sia la mendadi pemala' melo dio olomi. Puang Matua lan suruga, mitontong ungkamaseikan lan mintu' a'gan-a'gan katuoangki la umba-umba kini torro. Ondoraka tontong mipamalapu'-lapu' tu kaleki, kima'din batta' la mengkarang sia tuo lan te lino. Iamote passambayangan kipakendek dio olo mala'bi'mi, umpotete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo randannamoto tu renungan harian Toraya lan allo Senin iate. Salama' sola nasang, den upa' taratontong malapu-lapu, tasitammu lan attu la dipatu lako. Kurre sumanga'.